Pauli na mi kini bata o kuha na mo guys. Namuhi naman kay hapon. Oh, dala bagbi. Dali. Ano ka? So, tara ilang eskwelahan. So, kabaulan man ni oh. Pauli nami kay mana magklase ni bata oh. Tulabong oh. Na oh. Muna eskwelahan sa high school. Okay, so muna eskwelahan sa high school. Isa na dali. Yun ang high school. Oh, yate ra ni bangka ni buan. Kamayan, tara oh. Dako kay bangka ni kamayan. Ha? Tide aisle. Muna sa high school to dako kay building guys oh, high school. Dapa. Muna sa high school. Dako sila na mo guys. Dapa. Suking hangin. Pauli na mi kay init kayo jud as in. Sa Tara. Oh, high school. Kaklase pa sila. Ano guys? Ada Yagi oh. Ada kay view diri guys oh. Pauli na mi.